zilipo ndi Mera ndi makampani amene amagulisa mafuta ndi 1,219,608,000 no 1,219,000,000 no billion 608,9,051 imenezo ndi ngongoli kapena ma losses amera amene ali nawo amene abwera chifukwa choti mtengo wa mafuta tunali ochipa kuyerekeza ndi maiko ena. Mwachisanzo ndikufana kupatse Noki Mapayokha ndi ngongoli 967 million yes. No, it's 1.2 trillion. 967 billion 967 billion ngongoli mene ya Nokima. PIL is a private institution, 227 billion. Mount Meru 15 billion. Simso 4.5 billion. Puma Jet 3.3 billion. Cresken 2.1 billion. The Falcon Gas 145 million. There's Afrox 904 million. Mount Meru, this is LPG 73 million. Energem 384 million. Puma Petro 962. Puma Diesel 491 million. And Petroda 734. Is in the ma losses amene makampani athu amene amagula mafuta apanga ika 1,208,608,9,051 ma losses amenewo. Ndiye pali anduna yafanena kuti ndalama zo Mera imatolera ndalama zina zoti zikathandizire ma department abo maena ngati ku road fund administration. Amera sana lipire road fund administration road levy 243 billion. Ifake mkuona miseu sima konzego. So the road fund analibe ndalama samatolera kupyolera ku Mera kulingongoli ya 243 billion. Marep Malawi Rural Electrification Project 123 billion. Ndiye kuli Malawi Bureau of Standards 5 billion. Strategic Fuel Reserves 17.5. Ndiye kuli carbon tax kuli outstanding amount 6.7. Ndiye pali reconstruction levy 38 billion. So zose tikaonkesa zonse zipita kuti ndalama zomwe sizimapita ku department aboma kuti agazikagwire ntchito za chitukuko ndi 593.2 billion kwacha. Ifa yake amanena anduna aja azamakesi aja komanso anduna a information kuti zitukuko zambiri zinaima, Marepu inaima, koza miseu kunaima, kale zina chito zinazo ku Malawi Bureau of Standards zinaima, zose zinaima. Chifukwa choti mtengo wa mafuta watu unaliwosika. So ni mafuna kupasa ni picture imene kuti mkhale nayo ungozowa kuti ifajani mitengo yatani yakwera. Ndiye kupita kisogoro ananzanga ja kuti tukhulupira kuti menele mtengo wakweramu wani ndiye kuti Mera yamba kumatolera ndalama kuti yambe kupereka ndalama ku ma department aja komanso kubweza ndalama ku
makampani amene amapereka mafuta. Komanso mati public PSF, this is a price stabilization fund. Papa no pa mulibe ndalama, negative, depleted. Ndekuti ibwereraso. Ikangobwerera PSF inde kuti ndimene timagwisa ntchito kuti ngati mafuta akwera mtengo ife tizita kusisa timatenga ndalama ku price stabilization fund kucha. Sasa mnaona kumbuyo kuja mitengo yatu inali osika kuti timagwisa ntchito PSF. Ndikuti tiambaso kukhani ndalama ku PSF kucha kuti tipange cushion volatility ya kukwera kwa mitengo. Komanso mukatanena mabugwe na boma akakulandira ndalama zawo. Komanso zithandiza kuti bili yathu ya yoita na mafuta kandi petrol or diesel isikaso. Sonza kuti tisevaso foreign exchange. Nikuti tike pesaso ndalama za kunja zimene tinaononga kugula mafuta. Omwe mafuta akenawo timapereka amagula ndandu akunja. Nikuti tiseva ndalama zimene zonso. I know ukhala ndifunso kuti kodi nawo kisogolo chikhala bwanji. Ndakhala ndikumva ndithu mukufunsa kuti kodi kisogolo chikhala bwanji. Amalawi mwatani. Ningoyankhapo mwachidule. Choyamba tikunena kuti cholinga chathu kuti economy ipange stabilize. Mitengo ndithu mene kuyambiramu ikhale kusika. Komanso tikaseva foreign exchange pani njira zambiri imene tikugwiritsa ntchito kuti tikhale ndi foreign exchange. Tikamana kuti foreign exchange tifuna tikhale nayo yokwanira. Ngati panopa nonse mukuziwa kuti kugulisa kwathu kwa Fodia sinapanga ndalama zambiri. Kupyolera muna kumbuyo huku anthu mbili amene amagula Fodia amagula $, kapena ndalama yakunja. Koma ambira amagula makwacha. Tose ni mboni. So tikunena pano onse ogula Fodia alimberedwa makalata. Kuti mukababwera kuzagula Fodia kunoko mbweleseratu $, muzagule. Palibe suzoti mkangongola kumaye konkuno mugule Fodia ai bwelesani foreign exchange muzagule. Komanso tazwa kuti pala makampani ambiri amene atumiza zinthu kunja, soya, nandolo, tea, coffee, koma ndalama zisizi kubwera. Pomwe ife marekodi tinawo. Falesa akamatumiza zinthu kunja amafila mafomu timati CD1 forms ku MRA. Nditi kukamba panopa MRA, Reserve Bank, komanso Ministry of Industry and Trade, Ministry of Industry, Business and whatever. Tikutagwirana manja kuti alesa amene anatumiza kunja ndalama zozibwere. Satumiza sozina pokapo ndalama zimene anatumiza zitani zibwereso. Pali njira zosiyana. Tiseva nditu malo osiyana mene tifuna kusema kuti foreign exchange. Tikangotero ndio kuti mtengo even wa mafuta uchipa. Chifukwa kukwera chifukwa cha black market rate. Chifukwa official rate yathu ili pa 1751, pamene parallel rate ili panopa I think 3800 or 900 ikupanga appreciate. Tikangopanga close gap imene hii kuda muona so mitengo ina ili yose patikizapo mafuta akala kusika. Ifaka anduna ja information komanso ine jana kuti tipaka choteka kuti mitengo ifike pena baki ibwerere tigwisa ntchito pia mati PSF ya price stabilization kuti mitengo menehu utani ubwerere. Koma choyamba tibweze ngongoli zijatakamba zichi. Choyamba chachiwiri tionesese kuti ma department ya chitukuko isa ime yayi fa cha mwina shoti fyo watu ndio chipa. Komanso tionesesa kuti munganena kale kuti mitengo mwina isakwere kwambiri. Tikuziwa kuti tikukamba pano mitengo yambiri apakakali factor nini
the black market rate. Zambiri anapanga kale factor in the black market rate. Ndiye sikwembeza kwambiri kuti anthu akweza futi anapanga kale factor in. Nanga simena magulira zindu piolera black market. Ede mapano patika peza madola zopita ndio peza kuti so auje na CFTC competition and fair trading akhala pa ground kusonza kuti anthu asangokweza mosayenera kutenga advantage chifukwa ati mtengo wakwera. Komanso ife ngati unduna takambira napo ndi amene amatithandiza kupasa ndalama za cash transfer kuti one ndalama yake yochepa, two pakhaleso anthu ambiri olandira. Ndiye ndi osangala pano kuti ubakuyankhula kwathu ndamene amatithandiza ndalama ndithu atipasa zochuluka. Ndikhulupirira kuti pa nthawi yake honorable minister wa gender honorable Mary Navicha azapanga communicate chimene tikuchita kumbali imeneyi. Komanso posudwa pompano fati nayimisa nkhani ya nifi chifukwa kunifi kunali phwando kumene kuphwando anthu amangotenga ndalama ngati kane ulira janika Christmas. Ndeti nayimisa pano pali bize kutolera ndalama akutupasa ndiso maripoti kuti kumenaso mukumva kuti ndalama tikutolera pompano paso mumva mukuyamba kuti tikuyamba kungongoza ndalama tapase anthu. Izi ningochwapo zochepa zokha ndi zambiri ngati boma pali njira zosiyana-siyana zimene tionesese kuti tichepese mwina ululu kwa anthu. Komanso posula pompano mona kuti ma interest rates athu chiongola zanja za mabanki tionesesa kuti ikisike kuti anthu azitha kutengaso ndalama osati kulimifi kokha azitha kupita ngakhale ku mabanki kupita kwina kulikonse kuti akatenge. Choncho tikuyembekeza kuti mitengo isika kukhulupirira kuti kukwera kwa mtengo uku ndi temporary chifukwa ife ngati government tika ma program oyenerera kuti amalawi asambe kululu na lonse tigwira ntchito usana ndi usiku ndi anzanga amene tinawo kunoko kuti imene zitheke. Ndikhulupirira kuti amalawi atimvesa chifukwa chani mitengo chifukwa sinali choyenera kuti tizigula mafuta azingopita maiko ena. Ndikukumbukira wina kama manduza titayima padeza wakabaza chito yake kabaza samanyamula anthu amangugula mafuta pa filling station nepadeza kugula maji chigubu chake ndikagulisa ku Mozambique ndikubwera aso nguzatengaso jiuje nguzatengaso mafuta ndikupita kine ndimeneyo basi andi wakha kumapanga ndalama akuya kuti nditu wamanga nyumba yake yabwino bwino fanya chimene ndimene tikukanira kuti zimenezo zisapitirire mafuta amene tikupeza ife azigulisidwa malemo muno tizigulishidwa malemo muno. Ndikutenga amene nali nawo ndayankhula mchichewa kuti amene ali kunja ko satimve kuti kodi ife tikutani. Komanso ndangopanga stick kuma figures our technical people atipasa is what is in the ground. Tapanga check ni not mera tapanga so check ndi nokima komanso PIL. These figures are real. Thank you very much. Okay. Planning and decentralization. At this juncture, let me invite the Minister of Transport and Public Ways, and then later on I'll go back to weigh in on the same, and then conclude. Zumwambiri anduna azo falisankani ulemo anduna aza mafuta kumaso magezi kumaso kunaku za migodi ulemo anduna aza chuma alembi ako maunduna amene muli muno mwachidule atulankani ndikhulupirira mmene alankhulira nduna zonsezi utenga wafika ndithu chifukwa afotokoza mwachimvekere
chifukwa chimene chapangisa kuti mtengo wa mafuta usunthidwe kuti ufika pamene wafika lero. Ife kumawa kuno mmene ndikubwera kunomu nali msewu wa Mchinji, ndimakaona kuti msewu umene uli bwanji, chifukwa chokuti anthu akudandaula kuti msewu yaonongeka. Ndeni matenga nthawi kumawa ndiye ndi msewu choncho for me to appreciate kuti kodi tikamati msewu yaipa mtundu wanji. Amene mwaenda kwa msewu opita ku Mchinji masiku apitawo munthirira umboni, munkhalira umboni kuti msewu wakumbika kwambiri. That was one of the roads that was very resilient but many years ago. Koma lero lino chifukwa chonena kuti panalibe ndondomeko zenizeni zokonza msewu ija kumbali ya maintenance, misewu yathu yonse yaonongeka. Misewu tili ngati nyumba, ukamanga nyumba chaka nchaka umayikonza, kapena pachika kamng'alu pang'ono timakonzapo. Cholinga choti nyumba zikhale bwino nthawi zonse. Kusatolera ndalama za fuel levy, mmene mwa iwo muli road fund, road levy, kwapangisa kuti msewu yathu yonse yaonongeke chifukwa choti a roads authority amene ali ndi ntchito yokonza misewu analibe ndalama zoti azikonzera misewu. Ndikula maamva nduna azachuma akupereka manambala kuti mmene tikulankhula lero lino ndalama zimene zikanapita ku misewu kuti zikonzera misewu 243 billion sidatolere. Chifukwa chani? It was because of indecisiveness ya utsogoleri wapita uja. Choncho chiganizo chapangidwa kuti tipange recover tikamba so one pano. Ndinapita ku Mangochi ndimanena ndi anduna aza information. Ndinapita ku Mangochi pa 21 December. Kuchoka kuno kuti ukafika ku Mangochi nenda 5 hours. Leo lino I'm told kuti enda napita ku Mangochi kumweko 7 hours. That's the state of our roads. Ndalama imene titolere mmene mafuta akweramu ku nduna za transport uthandiza kuti msewu utambeso konza ndiye ntchito yakula. So you can imagine a backlog ya 3 years kuti tikonze ntchito yatulubwa ni ntchito yochuluka kwambiri. Ndinena izi kufuna kutira mphongo kuti kukwera kwa mafuta kunachedwa. Mafuta kanenda akwere 3 years ago. Koma tsogoleri nthawi imeneyo amakati kupanga ziganizo akuti akuopa. Lero fo chama nthawi aja taposta mafuta akwere kamodzi mochulukirako ndezowa zachuluka. Koma malota apempe kuti avale zilimbe. Akanena anduna azofatisa nkhani kuti isafika nthawi maybe the next 2 years tikakasusa zibanga sebasi mutombo ino mtengo usataniso usatsika. But for now let us accept kuti sicho nditi sicho ndimene tikhale nayo ngati funa tikonziso dziko hili. For dziko lathu alonongea kwambiri. Akonze dziko hili senthu obwera ayayi ndifano wake. Anoke ndikunena inu ndife kuno. Ukukwada ndolama la kuti amvetsetse. Chifukwa chake Professor Peter Mutharika ankanena nthawi tupanga kampeni ija kuti dziko ilitu laonongeka kuti tisati konze you need 2 years ansamabisa yayi. Mbona chiki tauja ndula zanga muda zindikira umboni tikaona tili kunja tafika nkati tena udu kandi sisi tafika pote Europa the winner ndi nzake to safe reports timange malamba nyingo tiduse ikhala yawawa kuma nyingo yabwino ikubweraso dziko lili konza okonza utsogoleri wathu Professor Peter Mutharika nduna zawo komanso amalawi wonse akufuna kwabwino. Ndinofuna ndipe pamene pa olemekezeka nduna kuti tiyeni tithandizane president athu kuti akonze dziko hili. So mwambiri
Dr. Jean Matanga kuyankhulapo ndizabweranso kwa ino amwanamvera kuti mwina mwafotokozera Malawi pamene tikugona mu filling station mwina zimene zizo zimaononga dziko mwa mtundu wanji pamene tikukhala kuti what is the impact yakuti no mafuta sakupezeka anthu momwe tikagwire ntchito tikalime kumunda tikugona mu filling station komanso impact on the economy ya transport system ikakhala kuti yaonongeka mmene yaonongekera zimakhala bwanji pa mapeto pake akayankhula Mai Jean Matanga. Over to you, Mai Jean Matanga. Zikomo kwambiri ndimafuna ndingonjezerako kuna kuti ndadziwitse mtundu wa Malawi kuti zimene zakhazi kuchitika zaka zitatu zapitazi kusaonanso mtengo wa mafuta zinapangitsa kuti dziko lili ziyenda mwachibwana kaya muchizungu pamene kuti we are trading dangerously nditanthauza chani nafotokoza kuti mu July 2024 ndimene mafuta athu onse amene timasunga ku nkhokwe za mafuta anatha ndi mlebedi olodontho ubwino wake kufunika kwake kosunga mafuta mu nkhokwe ndikokonzekera kuti kodi patachitika kuti pachitika mavuto azanyengo mwina akapena mafloods anamondo ndi zina zoterozo mafuta akanika kudutsa misewu kuti zikhala bwanji kapenanso mwina zinthu zandale political issues mwina unrest kwina kwake ngati zinadzachitika mawiki angapo apitawo ku Tanzania atavota panapezeka kuti kunali mpungwepungwe kenaka mafuta athu amakane kuti adzidutsa adzibwera kuno imene that was a shock in the system ndipo mafuta amakhala osayembekezera ambiri ndipo afunika kuti ngati dziko lira serious ndikuena khala ndi mafuta osunga mu nkhokwe ndeti pena kuti tizikhala panopa ndi nkhokwe zathu pena kumasunga mafuta okwana 60 million liters panopa maganizo athu ndiona kuti tikwezenso tifike double that 120 million liters kupangira kuti zitakhala zachitika zina zake tidzathe kukhala ndi miyezi ingapo tikumatenga mafuta ochoka ku nkhokwe koma zinachitika zali zinthu zoopsa kwambiri ndizapangitsa kuti mafuta adzingochoka kunjako kubwera kuno straight ku filling station ndikuti hand to mouth which is dangerous ndikuti kungochitika kenakake ndikuti basa Malawi tatani tazisokoneza ndiyeno ndimafunikira ndithu kuti mitengo ya mafuta ilongosoke tithe kumakhala ndi mafuta okwanira ena tikasunge ku nkhokwe tikhale nawo okwanira ku nkhokwe kupangira pamawa ndimafuna ndonjezere chimenecho chinanso chimafuna ndonjezere ndi chakuti mene afotokoza anduna azachuma kunena kuti aonetsetsa kuika ndondomeko zingapo kunena kuti kodi tichepetse bwanji kuti tapungule bwanji Malawi ndalama zibwere bwanji Malawi kunoko zokwanira akamba kwa nkhani ya zaulimi kuti za foja akamba zimenezo ndino mafuna ndonjezerekonso kuti nkhani naso imene tikuyang'anaso ngati boma ndi nkhani ya za migodi tinayo yambiri ku Malawi kuno komano mwina sitimapanga bwino ndifuna tikuyesetsaso kunena kuti migodi imeneyi tilongosole tidzakhala ndithu ndi tsiku la tunthu dzakuitananisoni tiuzane kuti tikupanga chani kwa tifuna tilongosole kuti ndalama za migodi amene adzisangala zidya kwambiri ndani aka Malawi osakhaina adzingotenga migodi yathu zotsata za migodi yathu opita nazo kunja iyayi komana amene tikusunga chuma cha migodi ali sadzimva mumtima kwake kuchokera ku Nsanje mpaka ku Chitipa kuti migodi imene pasi pa nthaka ndi aliyense owns that as a Malawian. Therefore akabwera ngati ena opanga nawo business odzakumba migodi iwaja adzipanga koma yambiriyo idzikhala kuti ayinaka Malawi apange benefit. Therefore it's time that Malawi should start realizing the proceeds from the mineral resource that Malawi is holding. Ndilo bafana ndonyezera pamene popo kuti ndithu ndondomeko zilipo zambiri zoti ndalama zikhale ku Malawi kunoko za forex to benefit ma Malawians. Zikomo kwambiri. Honorable Minister of Finance sanamalize. Mwina machidule ningoonjezerapo afusa Honorable Minister information. Chimachitika ndi chani ngati mafuta sakupezeka ndiye anthu onse ali pa filling station kapena ali ku black market. Chimachitika ndi chani. Chachizikire kuti ntchito economic activity zimachiperatu for ambiri amakali ku palaini ambiri sapita su kunchito famini basi saenda anaweza kitikapo ndio tumamini basi osapita andosa nyamula antu kupita ku kunchito
komanso makampani ambiri amagwisa ntchito diesel manufacturing ndi makampani ambiri production inasika ena achosedwa ndizo achoka ntchito tikunena panopa shoti productivity faja mauti mafuta panalibe koma mwatha kungona kuti mene mafuta amba kupezeka alisa kupezeka kuntchito komanso nkubya kuti makampani ambo production iyamba kulirabe komanso anthu olembedwa ntchito nkubya amba kubwereranso ndikuti tikatero ndikuti economy ikuyenda bwino. So nkhani yakusowa mafuta imapanga effect mosiyana komanso imapanga eat away what we call the disposable income ndama zimwe timakhala nazo ni mboni kuti mafuta amene anasowa mamuti mukagule mafuta ku fuel station pa tengo macho ya 3500 makagula 10,000 ku black market 10,000 pamene kuti makyosa kasale kaka kuno mali akaja makyosa. So your disposable income is also affected. So ngati mafuta sapezeka amapanga affect economy and fayake economy simachita bwino. Economy yathu ngati mwa satika GDP inasika nditi from 4.8 to close it was 1.8 estimate. For you there was no economic activity. So mafuta ndofunikira kuziko lina lilonse kupati zapo kunoko ku Malawi. Ifake ifeta ikapo chibi kuti nkhani mafuta imene tikonze. Of course patenga nthawi kuti tikonze mabedi kuesesa kuti mafuta apezeke ndizo zolo mwe timakhala pansi kuti tipange bwanji kuti mafuta awazipezeka. Peza tunjia zosiyana kuti mafuta azipezeka ndithu tizipezeka. Koma pamakhala nthawi ina bunganena kale pamakhala mati external shocks zomwe sitimayembekezera. Ngati tamba kuti past 2 days kubeira because of storm heavy rains anayema kuti 2-3 days and usapanga load mafuta acha we have to go to the what to call it loading bay to go and collect mafuta lepera then so case ya ku Tanzania lumapeleka ichi simezo sitingate mwina ku utingabange control ndikumbi waso nthawi ina mpaka mafuta athu anaima fuyoti railway line siti panga load zingati zimenezo zichilikala pafupi kumatia sasa kuti zikhani mafuta athu kuti mina 2-3 days ngati pakhale vuto imeneyo vuto imene zilikonse. So mwachidule ndikuti anianzanga kuti boma lathu la Professor Captain Mutharika likuwafunira malawi bwino wakonzeka president wathu kuti akonze mafuta amenewo kumaziko linaonongeka tikati kuonongeka tikuonongeka zina zitikati kukamba kusogoloko mutaso kufusa kuti kodi msewu wina bwanji simakonzedwa nesa mlindi matogeta awira kumene koso kunali phwandoso kunali Christmas so kumene koko odi nthawi kuti tikati kukuzaniso sogoloko kuti zimachitika ndi chani ndithu ziwaonde kwambira nduna finance Malawi akuyembekezera kuti amvedi kuti chimachitika ndi chani kuti mavuto amene wazifika size imene ndiye mukabwerera mukutikonzere program imeneyo kufuna kuti Malawi azadziwe kuti chimachitika ndi chani pali nkhani ya green belt kumachitika chani kumatoketiko kumachitika chani maoperaseto ambirimbiri kwaonongeka ndalama zambiri zimachitika ndi chani mbomamu ndalama zaonongeka zimachitika ndi chani Malawi akuyembekezera nkhani imene ifatika mafotokoza kuti mavuto ndi awo mavuto anthu azidziwa kuti tuchokera ndiye takatikonzera ndi program imene kuti Malawi sokosekedwa apa adzamve kuti chimachitika ndi chani koma ndikuthokozeni ndiyambe dinu Dr. Jini Matanga minister energy komanso mining chifukwa pamodzinso ndinu honorable minister of finance honorable Joseph Mwanamveka komanso inu honorable Chapi Muhangu minister of transport kuyankhula ndi mtundu wa Malawi lero ndiyeno tafika kumapeto ndiyapemphe nawo director of ceremonies kuti mwina ngati anzathu amene muli pano amedia muli ndi mafunso mufuse ndimatiso ndisanapereke ndithokoze kwambiri ndithokoze m'malo mwa boma inu Aluntha television amene mutitengera uthenga umenewu
kuulutsa kwa Malawi wonse mdziko muno ndipo mukuchita ichi chifukwa cha kukonda dziko lanu. Komanso ino IMBC tikuthokozeni mukuulutsa uthenga umene live ngati mmene akupangiranso aluntha, tikuthokozeni chifukwa cha chimenecho. Komanso tithokoza wina aliyense ndaonanso Zodiac ikutinso ikupanganso live. You can say that again. Tithokozenso. Let me take that again. Kuthokoza kuchokera kuboma ku ma TV kapena ma institutions, ma media institutions, media houses amene muli pano mukutenga uthenga umenewu ndi kuwafotokozera Malawi live pompo. Ma institutions iwa ndi awa amene tikwathokozawo. Ndi Aluntha TV tikuti zikomo, tikuti ino a Zodiac nakuyiwalani pepani khululukireni, tikuti zikomo chifukwa muli pano. Komanso IMBC muli panonso tikuti zikomo. Komanso pompano ndi nonse muli pano amene muli pa Facebook, muli online, mukupanga follow and you are sharing with Malawians. Zonse zimene tikuchitika pano ndikuti ndikuthokozeni nonse mmalo mwa boma. Tikupita kumapeto ndi tifuna titsekule segment ya mafunso so that you can ask for clarification our honorable ministers here on this price hike issue, and they will share with you as well. So mina ndasire panopa director of ceremonies kuti atithandizire into that segment. Koma zikomo kwambiri chifukwa cha umalawi mmene mwaonetsa. That is patriotism, true patriotism, kuti ino mukatenge uthenga umene ndikupereka kwa Malawi wonse. Zikomo kwambiri ndithu zikomo. And then I just acknowledge and doing the press briefing. Zungu mbili imendi Patrick Tajere kutokea pamene mmafotokoza ziboneka kuti kunjawo pa Malawi ambakali kukweza mitengo ya nkhani ya maendedwe. Sikudziwa zoti pamene mukufuna mukonzeso muchite zotani chifukwa ambiri akakweza mitengo chonchi makhala zoti ndiyokhazikika. Funso lina pamene mwina ndondomeko zimenezi zikupita patsogolo, anthu ayembekezere zotani pa nkhani ya kukwezedwa kwa malipiro kwa anthu ogwira ntchito mboma. Zikomo kwambiri. Ine zinangati watipaso mzungu Nyasa Times. Pamene press briefing inali mkati pa social media makamaka pa WhatsApp, Facebook, anthu akawapanga security story ya Daily Times yalo pamene akuti fuel prices Malawi kuna highest in Africa. Ndeni mafuna ningo kuchokera kwa ile kuti ninapasa clarification chilungamo ichiti au the highest kapena darwa mu mene mnafaa kusema ino kuti about kanga tafana ndi maiko, and this will help in curbing smuggling of fuel products. Thank you. Honourable Ministers, my name is Alex Banda. I work with Zodiac. I wanted to find out, immediately when APM, the man, got into power, not the pricing mechanism, he immediately said, I have adopted back to the automatic pricing mechanism. Wanted to find out how much has so far been remitted to the PCF now that you said the previous government had abandoned. That's the first one. The second one was also to G2G. You said you have resorted to a different kind of purchase of energy, we're talking about diesel and petrol. What is the status now of the G2G? Obviously, they are
implications to the contracts that were signed. Would like to get a feel of how you're handling that, what implications are there, and how is government managing it. Thank you so much. So when we want to make a second, kusulang kali bila kwa anduna zainike muzina sema kagulidwe ka fuel kapenda kuti kuvutika akagulidwe ka fuel mwakweza fuel kufika pamene pa tili zikutanthauza kuti mwasova vuto la forex lija kapena tikuyenera so tiyambe kumva kuti kodi mavuto a forex aja akonzedwa motani. Munadzafotokozanso kuti kumachitika za chibwana nthawi imene boma lakale linachedwetsa kapena kuti limakanika kukweza mtengo wa mafuta, but then palika clip kamene kakupanga circulate kuonesanso kuti olemekezeka anamalomba analipempha boma lakale kuti lisakweze mtengo wa mafuta kuti tingawapweteke amalawi. Tikuwauza chana amalawi. Funso langa lina lipita kwa anduna azachuma. Posachedwa apa munali ku maiko akunja acharabu kumene munakapeza so mathandizo ena ndi ena. Ndiye apaso mafotokoza kuti boma likuyesetsa kuti lionetsetse kuti chiwongola dzanja cha mabanki chitsike. Timadziwa kuti maiko achi Arab kapena maiko achiluya amapanga practice Islamic banking yomwe imakhala ya chiwongola dzanja chosintha. Ngati boma muli ndi malingaliro ofuna kupeza nawo njira kapena kuti kubweretsa Islamic banking yomwe imakhala ndi chiwongola dzanja chosintha kuti ma business ndi zinthu zina zitsike? Sikomkwambeni. Olemekezeka nduna za boma zimene muli pano langa dzina ndi Taonga Sabora Tokencho ku Times. Anduna za chuma amene mafotokoza ananena kuti apempha makamaka amalonda ochita malonda kuti asakweze katundu wawo mopyola miyeso. Ananena kuti apempha bungwe la Competition and Fair Trading Commission kuti likhale pa ground lionetsetse kuti katundu yosakwera mopitirira mwezi. Funso langa ndi lakuti mukuwerengera kwanu kuboma kukweza mtengo kwa mafuta ndi 41%, mukuona kuti a justified price increase ya katundu ingakhale maperesenti angati? China so munafotokoza unena kuti chimene chinachititsa kuti fuel oil zitivuta ni nkhani yokhudzana ndi kuti forex imativuta kupeza, timapeza ndalamayo pa black market. Imafuna kudziwa kuti kodi boma likumakagula so ndalama pa black market? Zomwambira. Dzina langa ndi Robert Chandilira kuchokera ku Blantyre Synod Radio. Funso langa loyambirira likupita kwa Honorable Jab Muhango, anduna za transport. Mafotokoza momveka bwino kuti mumakhala ndi nthawi yoyenda misewu yosiyanasiyana kuona mavuto amene alipo misewu ya Malawi muno. Ndiye wina wanse umene uliwonongeka ndi walikuni mwina mudazapeza nthawi kuzauzungulira msewu umenewu. Komano funso ndila kuti pamene mitengo ya mafuta yakwezedwa chonchi, kunduna wanu mukuona kuti ndondomeko yokonzanso misewu mwina mungayambe liti? Funso lachiwiri lupita kwa anduna a energy. Munafotokozera za mining kuti mwina boma lufuna ndikoze njira kuti amalawi azipindula. Ndiye mboma la Kasungu kuli anthu kumeneku amene akumapanga za migodi komano mozembera boma. Ena amene kutengera kubungwe la Environmental Journalists
amafotokoza kuti amapeza muna 20,000 per day akagulisa miyala ya golide ngati unduna mupanga njira zanji zoti mchidwe ngati umenewu uthe mdziko muno zikomo tinanena kuti titenga raundi yoyamba ya mafunso kenako titenga ina nduna zathu mafunso amene tatenga pa raundi yoyamba ndi amenewa tikupempheni kuti muyankheko zikomo. Thank you very much. Palifunso amene mwafunsa kuti tipanga bwanji kuti mwina mitengo isakwere mafunsa ichi nimesa kuti mwina ndayankhatu nakambapo zinthu zingapo kuti tikuyembekeza kuti pamene kwacha yathu ikubwerera mchimake pamene tikukhala ndi foreign exchange okwanira ndi kuti black market yenda closer to the official rate pano chiyambika kaleso tikunena pano kwa hiyo amene amayenda kunja akutha kuona kuti ngati kupita ku Tanzania panopa Tanzania shilling malekwa is getting stronger kale mpite kuje so panjia zambi mwana hapa kuti akujenda au ni sisaso kuti tuongezere ndama zimene tikupeleka kwa timati cash transfer komanso ndi mabungu ena amene akupeleka sondama kwa anthu amshuwa mkwazi wanga timati give direct apeleka nditu ndama zochulukira kwa anthu komanso tipeleka ngongoli njia zambiri mbiri ningupeleka hapo mwa chisanzo koma ndi zambiri tipange kuti tipange mitigate the impact ya price yathu. Mwina ndipezepo mwayi kuti pala anthu ena pazifuwa zoziwa wokha akumatonjezera zokamba ifa ku Ministry of Finance Treasury situ zoifa yani ifese tundiodabwa kwathu kuti kodi nkhanake kuchokera pati yoyamba amanena kuti ife tikhala ndi worldwide tax za bose pano pati zipanga budget consultation pa budget consultation pamabwera ma proposal osiyana ena osathandiza ena abwino ere suta wina kakapanga propose ndekuti ndi basi mene tipanga implement so nimafandi nene pano kuti palibe worldwide tax ena so akuti ayi akuti anena kuti tipereka msonkho pa pension komanso ati deaf graduate mtu akamwalira zosatira tipanga msonkho ndi boma la professor atabira mtake meneno zimene zonse zabodza ndiye akuti so ina ndaona zulu akuti ndinayankhula kuti masiku servant inu sayembekeze salary increase sitikweza misonkho ngati mufuna kuti uyene misonkho kwe ati mtu akupita kwina kulikonse zona mabwino wake ndiko mankwa ndi bwana zakuti inazi kuti uzikuza mpaka zingukutazisa nthawi just focus on what you want to do because he wants to change this economy. We don't want to be driven by propaganda for those people that don't wish us well. So I want to say it categorically here, those things are not true. I know you continue doing that. Those that want to wish us well, they want to derail us, but they will not move, will move forward, will march forward to address this economy. You can create any propaganda you need, but it will not be moved. And professor will not be moved. I want to say this. And for those that are propagating those stories, time will come. You get it? But I'm sure it will be vindicated when people now, when things have changed, the economy has restored. I'm sure people see that indeed the president means well. It means my government means well. I thought I should take advantage of this forum to dispel rumors that are going out there. I don't know who, but I don't think those are not good citizens. I don't think they don't wish Malawi as well because they want to scare away, scare people, civil servants, which is not correct. There was also
I think the principle of Islamic banking is profit sharing or loss sharing. They don't charge. So it's not applicable to the institution that we visited, including Kuwait Fund, Saudi Fund, Abu Dhabi, as well as Qatar. So there's no issue about religion in this. And my good friend Taonga, you want to say, what is the justifiable price of goods and services? I'm sure you agree with me that there's no price, single price. It varies from commodity to commodity. You get it? There are some who are purely local. The foreign component is not there. Am I right? There are some, there's more foreign component. Maybe they use a lot of foreign components. You get it? That they'll be they may not be affected with this. You get it? So it varies. I can't give you a single price for all the commodities. It's impossible. You get it? But as I've said, we'll monitor. We want to make sure that when people are charging, they need to give a reason, a realistic reason why they have done the adjustment. And we'll be discussing with the relevant institution, Competition and Fair Trading. Then there's the issue, and you also did ask whether do we buy also black market. I've said no, we don't buy, we go through the banks. But also because of scarcity of foreign exchange in the banks, they also charge plus. When you establish letters of credit, they are pricing that goes with it. Arrangement fee, commitment fee, and also a premium. So we don't necessarily trade at the official rate because we are using what we call letters of credit. That's the issue. Thank you very much. Thank you very much. There was a question from Zodiac. Yeah, G2G. Where are we with G2G contracts? Let me mention here, as directed by our president, as you know, Tabanga migrates from G2G to open tender system. Now on G2G contracts, we only had 2 contracts signed with the government of Oman and UAE. So on those 2, it's only government of Oman some supplies, whilst on UAE there's nothing. So we are discussing with Minister of Justice how do we get out of these contracts safely. But as you all know, any contract has a lifeline, so it can't be forever. But as we speak, I think that it's almost 6 months. So there's a contract signed, 6 months, no supplies. What do you do with that? So that's what I can share on G2G, on the 2 contracts. Now going qua Blanta CCP, you talked about gold mining. Let me say that gold mining is not only in Kasungo. I think it's in many other areas in the country, from Chitipa all the way to Nsanje. There's that alluvial gold mining taking place. So Panopa, what we are doing as a ministry is to organize that sector. We are organizing those gold miners, the artisan miners, into cooperatives. We want to put them into cooperatives for these reasons. The first one is to reach out to them on issues of safety. So the issues that you have heard, so we need to reach out to them. Commanding at individuals, it will be difficult. So we want to put them into those cooperatives, reach out to them with messages as safety, security, environment, because there's a lot of alluvial land that is being lost. So we need to reach out to them. But after mining, they need to learn how to refill and put mitengo back onto maland ngaramini ho. Komanso, there are issues za knowledge. We want to impart knowledge. What implements should they use when doing the mining? But most importantly, we want to provide a market. Because what is happening is, okay, the government gives the mandate to Reserve Bank and Mamigo to do the buying of gold. We've seen an influx of illegal buyers of gold. Not mining, I'm sorry, buying of gold. But we have seen a lot of illegal miners coming. The Bank encourage all that. So we want to make sure we provide a market as a government.
to make sure these organized miners should know where to go with the gold that they are mining, so that it starts benefiting the country. So that's one of the things I was saying. As a country, we should start benefiting from the mineral resource that we are holding. I think there was another one from Malidadi on Nkani ya Honorable Namalomba refused. You are the pompano as a Ankiraoka. Thank you. Let should I respond? Oh, okay. Maliza ndikamaliza kayasingiriyanka umukwanira This one. That's a political question. I think mafunso lobula ko in this and in addressing that, I may want to touch on one or two other questions. Mitengo ya transport kukwera. Normally mafuta kakwera, that is expected. What matters is the level of adjustment. Choncho ifenga tukunduna, supported by the Competition and Fair Trading Commission. Akubanga monitor. Right? If you should take a transport, actually I've already instructed my peers. Would I tell them a transport? Oh, say, where to come now. We also want to be a bit proactive. To come now, kuti akamakoza mitengo, they must be justified. Kuti chifanya ntukufika hapa head, ziende na wali mods. So is also ku ministry tipanga. Anamalomba analangula parliament. Kuti finally momo ndizo nali gulumene yasa ziyankire woka yankire ife takhala kuno lero tuyankhanya okera kwa mafuta ndi boma siwo chusa right kuno boma kupanga ziganizo boma limapanga ziganizo boma siwo pa ochusa yayi ngati pana futa utakweze mtengo mafuta tabini chayo boma limene limapanga ziganizo amopa na maromba ana maromba manza boma na maromba amapanga sasa izufuru wawo la kula kuma ziganizo limapanga jani ndi boma ndivu tupanga ziganizo kuruka ndisi za na maromba yayi boma la professor Mpita Mtalika tupanga ziganizo kuti ziko lisute lifike babwino tuvanet abana miseu nanka kale kuti tu miseu ine ndimaenda miseu wali kuni ndapita wakati kuzo mene ulili choncho as we put together a program yokoza miseu metu amba kupanga collect the road levy miseu semene ono kwambiri mene ili very critical tipanga prioritize basi tukuyanga komanso muna mongojeza I think kuti tikonze mise watu kuti nguyembekeza kuti tiyembekeze road level yokhayo mwina singatithandize timakambe na zolo lomweli tipeze an innovative way of raising financing. An innovative way. Nowadays there are so many ways, PPPs, build, operate and transfer. Actually there is a lot of money. Our banks, pension funds, they are coming to us to have money. Yeah, they want to, for example, to do a road. They have to want to do a road as long as they have what do you call this? Matos. They'll be collecting their money from the toss. Okay. They are ready to do that. So we are also looking at various ways, including also getting funding from our cooperating partners. So there's various ways that we'll be doing, which we have discussed. And I'm sure you will see more development taking place going forward, because we have put in place those measures to ensure that development has to continue. Actually, ndina Canada jet pakanzi benezi, the members of the Canada exclusive interview. So they must say whether yanti mabi. Kumene tika yari Canada city. Kuti tichita bwanji kuti mse kuti konse. Tikufuna kuti pamene mkurukuta moyo akutuluka.
ayamata ine musene mshawa bwino yo. And the president is determined. His message is supposed to be very, very clear. I want these things done, and they will be done. How they will be done, leave it to us. Creativity and being innovative. Thank you. Zungu kwambiri mutipatse tikumalizitsatu. Yeah, oyantawe yeah. Timalizitse ngoyuza. Timalizitse tikwangule. Ndikuthokozeni Jabi Muhangu aona kuondia nkila fuso limeni nakayana. Chifukwa zakadi zikuyenda mu masamba nchezo. Kodi muna yankhula bwanji. Koma ndimafuna ndingonena kuti pa nthawi imeneyo timauzidwa za G2G. Kuti G2G ikabwera mafuta awadzatsika ndi almost 50%. Nthawi imene amatika $160 per barrel. Ndi amatika bwera G2G tizigula chama 80 cents, chama 80 cents, I think chama 80 cents thereabouts. Now the same government tells you what to kutsitsa because mafuta akudula. Tufuna titsitse tikapitepile ku G2G mafuta amatsika. The same government ikwezi. So that was the line of reasoning. So why are you telling us of the G2G if you are saying now you want to increase? That was the reasoning at that particular time. But I was also in opposition, so you should also understand that. Finally, tinene kuti panali funso lina lake taongo nalifunsa kuti 41% increase, how much do you expect to be a justified increase in goods and commodities? Imanena kuti nkhani ya mafutayi tikuyika mbapano kukwera panova. Koma tikanena zona anthu adakweza kale katundu. Nthawi imene timakagula mafuta aja pa black market. Mukhala mugwizana nani kuti lokwama minibus pa nthawi mafuta amadula amasowa ija 10,000 tukagula pa uja ana akweza mitengo. Anapanga factor in cost ya 10,000. Panopa mafuta aja amapezeka koma tikupanga struggle ndrama ndikumapeza undama jasizo kwanira tikupanga dzingongole miseu ndama yopangira miseu sikupezeka. Ndeno pamene tinokuti tingochotsa pa 3,500 ikafike fa 4,945. Ndemukhaleno ndi mbali naye kuti timagula 10,000. Kuti pano munthu anganena kuti ndikukakwezanso fare ya minibus pamene adakweza kale. Ndiye ndimafuna ndinene chonje kwa iwo amene akuganizira zokweza katundu. Asagwiritse ntchito reasoning yakukwera kwa pano. Chifukwa anthu adakweza kale. Tikhale ndi umunthu. Palibe chifukwa chokwezeraso katundu pano. Pakhale nkhani zina zokwezera katundu koma isakhale nkhani yake. Chifukwa tingoyerekeza pano padakangu tingoyerekeza kuti ndondo mafuta ya samapezeka ndeti magula bepa black market at 10,000. Lero nkumafika tsiku la lero adakakwezaso adakakweza mitengo ya zinthu. Chifukwa adakweza kale nthawi adakakwezaso aisa adakakweza. Chifukwa mitengo adakweza kale pa nthawi imene. Mwina mwaka adakupanga factor in ka inflation, maybe inflation mene ikwenda inflation. Koma osati kukweza kwakuti chifukwa chondi kwabwera 41% ya fuel. Timatiti lero kuti no tauze so amene akupanga business. There is no justifiable reason whatsoever to use the 41% to increase your prices of your goods and services. Ziko mkwambiri because I'm just a Minister of Information, but the Minister of Finance is here. Maybe what I'm saying you can agree. Is it? Thank you very much. Titokoze kwambiri ndiye kumapeto peza rafika kumapeto mafusa jana juluka ndiye mutu watisire pompo. Chifukwa nthawi ndiye ndapemphe amene anatitsogolera mai Mathanga kuti akuangule ndikhulupirira kuti so kumeneko mwamaliza kale kumeneko kapena patina chofuna kwankhula ngani. Ayi ndikupemphe mumalize ndithu ziko kwambiri. Ndithokoze anduna zachuma, ndithokozenso anduna za mtengatenga, ndithokozenso anduna azoulutsa mawu, ndithokoze inonse amene mwachoka ku nyumba zoulutsa mawu, ndikuti ndi akuluakulu tonse akuboma komanso amayi ndi abambo.
ndikuti zikomo kwambiri chifukwa chakubwera kudzakhala pa msonkhano umenewu. Ife ngati boma timathokoza nthawi zonse tikakutana ninuyo a nyumba zolutsa mawu ndi makanema mumabwera mwa unyinji wanu, tikuti zikomo kwambiri. Ifeyo ngati boma sitingathe kufikira kwa Malawi tokha, timadalira inuyo ndiyeno pakamwa pathu potiyankhulira. Ndiyeno ndi chikhulupiriro chathu kunena kuti zonse zimatakambirana pano zikafika kwa Malawiko ndendende metaneneramo, osati kuonjeza kapena kuchotsapo. Chifukwa chofunika kwambiri kuti ife ngati atolankhani, let's be responsible, let's love our country. Chifukwa kusokonekera kwa zinthu zinaso kumachitika chifukwa cha ife olemba nkhani, muna kuti toyitike munchere tsabola kena kankuononga. Tikalole kuti zikafike kwa Malawi umene zililimu. Nthawi inoyo si nthawi yona kuti muna tiyambe kukokana, it's too early. We're only 3 months into the new era. So let's allow the new government kuti ipange zimene nakulonjezani kuti Amalawi dziko lathu likonzekeso tikhalenso osangala ngati kale. Mwanjira yapadera pokuthokozani nonse kwandifa ndithokozeso kwambiri kutsatira anduna athu azolutsa mawu. Ndithokoze kwa Aluntha TV, Zodiac TV, MBC TV. Tikuthokozani kwa padera chifukwa mukutibweretsera uthenga umenewu mwaulere mosapereka ndalama. Tikuthokozani kwambiri mwasonyeza umunthu umenewu ndiye Malawi zikomo kwambiri. Pakafunika kuti pena tiponyepo kena kake timatero paja koma panopa mwalola kuti zitero tikuti zikomo kwambiri tathokoza. Ndiye kwana tona tonse tinabwera tikuti zikomo kwambiri, Ambuye atidalitse tonse zikomo. Okay, sorry, back to you. Zikomo kwambiri nduna yonse amene munamwera kukana pa tsiku lero. Monga mwanenera ngamba kuti ngati bali mafunso they are open. Azaya ndesudi for kutseka kwambo unotseka nachina chiti chose ayi amafunso walipobe ndikhulupirira mu office mwawo kuza kwapeza. Wa tolankhani omwe anakonza ndithu ndi nduna yozofalitsa nkhani pamodzi ndi nduna zina zitatu. Ndi pano nduna zinayi m'malo mwa boma ndizo zimapangitsa msonkhano umenewu wa tolankhani kuno ku Central Information Office mu mzinda wa Lilongwe. For those that are watching us on Zodiac, this is also where this government press briefing organized by the Minister of Information together with other ministers of Transport, Finance and Information. Every great club has a story, and every story knows pain. Chimwe changa ndichoza za saya kwa maka chifukwa cha masupporters. Masupporters azunzika kwambiri. Leadership stepped forward with one mission to restore pride. Shaba Mwamba 2017 now ina kumasha hapa ndawina ngati kuti kukhala captain kukhala kutengesa league Shaba Mwamba kwambiri. The long road to TNM Super League victory coming soon on MBC. Malawi wa ofulu Nyanja ya Malawi Mtsinje wa Shire Mulanje woyimirira
atogole India silikali atiteteza mulungu akala kumbali atu atogole India silikali atiteteza mulungu akala kumbali atu